Уӕдмӕ уал Цӕгат Ирыстоны быдыры куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕн хъӕздыг тыллӕгӕй сӕ зӕрдӕ райы. Нартхор, картоф, сысджы, алцыдӕр нывыл. Се мрӕнхъ ныр сфидыдта сойӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрдзон уавӕртӕ йын ӕвдадзы хосау фесты ӕмӕ уый дӕр йӕхиуыл схӕцыд. Нӕ уацхӕсджытӕм бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Уалдзӕджы цы байтауай, уый фӕззӕджы ӕркӕрддзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сӕ быдыртӕ канд нартхор ӕмӕ хурмӕзилджытӕй нӕ саив кодтой, фӕлӕ ма дзы сойӕйы хъӕдурты талатӕ дӕр ӕрзайын кодтой. Ацы хъӕууонхӕдзарадон культурӕ нӕм ӕрӕджы нӕ фӕзынд, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны быдырты арӕх не мбӕлд. Фермертӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕтимӕ абаргӕйӕ сойӕйы пайда бӕрӕгдӕр у. В России это Уӕрӕсейы ацы культурӕ ног у. Авд-аст азы размӕ йӕ райдыдтой ам дӕр зайын кӕнын. Парахатӕй дзы пайда кӕнынц, уӕлдайдӕр та хӕдзарон фосӕн холладжы номыл. Пайда дзы кӕнынц хойраджы ӕмӕ кондитерон промышленносты. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны быдыртӕн сӕ 500 гектары бацахстой сойӕйы аив рӕнхъытӕ. Ӕрыдоны районы фермертӕ йын байтыдтой йӕ сӕрмагонд сорт Ирыстон, зӕгъгӕ. Урсаг дзы фылдӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма иннӕтӕй фӕндзай сантиметры бӕрзонддӕр у. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг уый руаджы зӕххы хай нӕ бавӕйынц йӕ хъӕдуртӕ. Уӕдӕ сойӕ цы быдырты рзайын кӕнынц, уыцы зӕххытӕ тынг фӕхъӕздыгдӕр вӕййынц азотӕй. Уый та пайда у, йӕ фӕстӕ йын цы байтауы, уыцы культуртӕн. Фарон зӕхкусджытӕн сӕ къухы бафтыд сӕ тыллӕг базарадон аргъӕй зынаргъдӕрӕй ауӕй кӕнын. Ацы аз дӕр сӕ фидӕнмӕ ныфсджындӕрӕй кӕсынц. Йӕ аргъ уыдзӕн 22 сомӕй 25 сомы онг. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ боныхъӕд дӕр зӕхкусджыты барӕвдыдта. Хурбонты фӕстӕ рацыд бӕркадджын къӕвдатӕ. Уый мӕр фӕхъӕздыгдӕр кодта алыхуызон пайдайаг минералтӕй. Вообще в сое содержание белка, оно Сойӕйы ис 35% бӕрц урсаг, сой та 27%. Сойӕ уарзы куыд хъарм, афтӕ дон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бӕркадджын тыллӕгӕн ӕнӕмӕнг хъӕуынц къӕвдатӕ дӕр. Ацы аз нӕ регионы фермертӕн иттӕг хорз рауад. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн хъӕздыг тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнын сӕ къухы куы бафты ӕмӕ сӕ къухвӕллойы бӕркад сӕхи цӕстӕй куы фенынц, уӕд сын уый ӕрхӕссы стыр удӕнцой. Фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ сагъӕс свӕййы продукци ауӕй кӕнын. Ацы хатт хъуамӕ уымӕй ма стыхсой. Сӕ бӕркады иу хай баззайы нӕ республикӕйы, иннӕ хай та арвитынц ӕндӕр регионтӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.